Monarano skanza poila flow video flungnai abo sini panda tini nisini suronglai ha gabangma video logjahana nongnayani bagai tini poilani pandana sang flunui tongo no poila theke paithakra noi mannai sini pandana tini sakjoraga salarangni salai burera kasaka bangklai nukjai tongo sini pandaga pandani taraf theke sini sarni thani sangkusa sungnai sa tini wati bo kisa phaya ba sini pandarok barai rongnai barai wansok ba poila hambai nana kaitani mungai watai phaimani le mo kaitani rata jak seng watai phaikoni sakang joto kutung onglai tongna onglai bani bagai ping khai pandana kasang khai manatei tini watai wari ka bukto keriha lajuto bo thanda khai thonglai ma message pamna na moi panak tini hor kusungnai ar kuno gorom ongla kelai tong thoknai sini 30 foot SBWSN wall sara panda tini sini star klai bosak jora aga painai 18 to 20 October that means tini 5 sal 7 sal rekokti sal jorati kokti sal hot jorati ta saat bai korok slai mane bai sini sanna hambai o jaga sang tini narwai rong na thuranai tini watai si phaimani bai ba kisa ko kosto klai ma thulainai hosang abo bono joto kaitor se kam hamja naikul naisana tini watai ni bai sini panda kasa single ani lerai thajak iphone mahakorok krai tamone bole tini kaitor se bebak na khlainai tini kaitor faria krai tini bini musung te se khlainai tini sini panda kop tong thoha watai phawna tini bra bakha tong thojak ani lai Tairuma Baptist Women Society Brirangni program tini sudo sagya borok khana botrok tra phainai sini pandaga jotobo phai nai phaimana sini pandana tini kabang mangja borok ang tini video na sojura tei muthak sinai